Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa amaddana bi ulumihi amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi iki ku pasal sawiji kang tetep ing dalam mertelakeun tayamum. Dalam pasal ini kita akan membahas tentang tayamum. Yang menjadi pertanyaannya adalah apa yang dimaksud dengan tayamum? Kemudian syarat melaksanakan tayamum itu apa saja? Tayamum secara bahasa, cek bahasa orang dituma disebut etimologi, itu artinya menyengaja. Berarti setiap menyengaja sesuatu itu disebut dengan tayamum. Tapi tayamum menurut istilah sesuai dengan kaidah dikatakan al-lughatu la tu'tabaru bil hukmi. Pengertian menurut bahasa tidak bisa dijadikan patokan hukum. Lalu apa tayamum menurut istilah? Atau orang lain mengatakan secara terminologi. Yang dimaksud dengan tayamum menurut syariah adalah mendatangkan debu yang suci, mensucikan wajah dan kedua tangan sebagai ganti daripada wudu, mandi, atau basuhan dengan syarat tertentu. Wasaro itu tayamumi khamsatu asya'a, lan utawi pirang-pirang syarat tayamum khamsatu asya'a iku 5 pirang-pirang perkara. Syarat-syarat tayamum itu ada 5. Wujudul udri, sawiji onone udur. Bisa parin kalawan sebab lunga au marodin atawa lara. Waduhulu waktu sholati, lan manjing waktu sholat. Watolabul ma'i, lan nyuprih banyu. Syarat tayamum itu ada 5. Di antaranya wujudul udri, karena adanya halangan, karena adanya udur. Udur bisa disebabkan karena perjalanan jauh atau bisa saja udur di situ karena sakit. Yang dokter memvonis tidak boleh terkena oleh air. Kalau terkena air akan tambah parah. Waduhulu waktu sholati. Yang kedua, pelaksanaan tayamum itu harus sudah waktu sholat. Ketika waktu sholat baru tayamum dilaksanakan, tidak seperti wudu. Kalau wudu sebelum sholat juga boleh, tapi kalau tayamum sebelum waktu sholat tidak boleh kita melaksanakan tayamum. Kenapa? Karena tayamum pengganti daripada wudu. Yang namanya ganti badal, ban serep, eta mual sakuat ban anu aslina. Logikana kos gitu.
Yang ketiga, wa thalabul ma'i. Jika memang keadaan tidak ada air, ya, tidak ada air, kemudian kita mencari, boleh melaksanakan tayamum dengan catatan kita harus mencari air dulu. Artinya kalau ditemukan air berarti tidak boleh tayamum. Harus ada upaya dulu untuk mencari air. Wa ta'aduru istimalihi lan udure nganggo maun. Yang keempat, alasan atau syarat melaksanakan tayamum karena kita tidak bisa menggunakan air, kesulitan menggunakan air. Bisa saja dalam bentuk misalkan anggota tubuh kita luka di bagian tayamum akibat jatuh dari motor, kemudian luka, ketika terkena air tidak boleh, atau kekhawatirannya tersebut misalkan ada sumber air tetapi di sumber air tersebut ada binatang buas yang tidak mungkin kita datang ke tempat tersebut. Karena apa? Karena membahayakan jiwa raga. Atau alasan ta'adur istimalihi itu akibat ketika misalkan kita mengambil air, mencari air, tayamum dengan menggunakan wudu, mencari air, khawatir rumah kita ada yang maling. Itu juga termasuk bahasa ta'adur istimalihi. Wa iwazuhu ba'da tolabi, lan butuhe wong ba'da tolabi ing dalam sawise nyuprih banyu, atau kita butuh terhadap air. Air ada, tapi lebih dibutuhkan untuk hal yang lain, seperti untuk minum, untuk minuman binatang ternak. Itu disilahkan kita untuk melaksanakan tayamum. Wa turabut tahiru, lan debu kang suci. Yang kelima yaitu tayamum harus dilakukan menggunakan debu yang suci. Wa faraiduhu arba'atu asya'a, lan utawi pirang-pirang fardu tayamum arba'atu asya'a iku papat pirang-pirang perkara. An-niyatu sawiji niat, wa mashul wajhi wa mashul yadaini, lan ngusap rarahi lan ngusap tangan roro ma'al mirfaqaini serta sikut roro. Wa tartibu lan tartib. Fardu tayamum ada 4. Yang pertama tayamum, fardu tayamum yaitu niat. Nawaitu tayamuma listibahatis sholat, bukan lirob'il hadas, karena pada dasarnya tayamum tidak menghilangkan hadas, hanya membolehkan terhadap sholat. Maka bahasanya listibahatis sholat. Yang kedua mengusap wajah. Seperti ini contohnya. Yang ketiga mengusap kedua tangan sampai sikut. Contoh, misalkan ini sudah ditempelkan debu,
Yang keempat adalah tartib. Nu heula diheulakeun, nu paneuri dipaneurikeun. Raku teu nyahotai teu tartib. Wa sunanuhu lan utawi pirang-pirang sunat tayamum salah satu asya iku telu pirang-pirang perkara atas miatu sawiji maca bismillah wa taqdimul yumna lan andinginakeun tangan kang tengen alal yusra ngariakeun kang kiwa wal mualatu lan nuli-nuli. Sunnah tayamum ada 3. Pertama, baca bismillah. Yang kedua, mendahulukan tangan kanan dibandingkan dengan tangan kiri. Artinya tangan kiri setelah tangan kanan. Yang terakhir, mualah, berkesinambungan, terus menerus, tanpa jeda, tanpa waktu, terpisah oleh waktu yang lama, mualah. Waladi lan utai perkara yubtilu kang ngabatalkeun ieu ladi at-tayamum ing tayamum. Salah satu asya iku telu pirang-pirang perkara. Perkara yang dapat membatalkan tayamum itu ada 3. Ma abtolal wudu'a ma sawiji perkara abtola kang ngabatalkeun ieu ma al wudu'a ing wudu. Yang pertama, perkara yang dapat membatalkan terhadap wudu itu membatalkan terhadap tayamum. Itu sudah dijelaskan di awal hal-hal yang membatalkan terhadap wudu. Wa ru'yatul ma'i lan ningali banyu. Fi ghairi waqti sholati ing dalam salian waktu sholat. Yang kedua yaitu melihat air. Melihat air apabila tayamumnya memang karena tidak ada air alasannya. Sudah tayamum, ujug-ujug hujan, berarti batal tayamum. Karena ada air. Waridatulan murtad. Yang ketiga yaitu murtad, keluar dari agama Islam. Nauzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan kita dijauhkan dari murtad. Wa sahibul jabairi lan utai wong kang anduwene perban. Yamsahu iku ngusap ya sahibul jabair alaiha ingatase jaba alaiha ingatase jabair wa yatayamamu lan tayamum wa yusolli lan salat ya sahibul jabair wa yatayammamu lan tayamum ya sahibul jabair wa yusolli lan salat ya sahibul jabair wala i'adata lan ora nambalaini ku maujud alaihi ngatasé sahibul jabair ing kana lamun ana wad uha opo nelehakeun ieu jabair ala tuhrin ing ngatasé tingkah suci. Wayatayamamu lan tayamum ya sahib wayatayamamu lan tayamum wong likulli faridatin kadue saban-saban fardu wa yusolli lan salat ye wong bitayamumin wahidin kalawan tayamum kang sawiji ma ing perkara saa kang kersa isi wong minan nawafili saking pirang-pirang salat sunnah. Selanjutnya pembahasan dalam tayamum yaitu sahibul jabair, ketika kita misalkan luka kemudian diperban.
Jadi ada anggota tubuh kita yang sakit, kemudian dipakein perban, dilepaskan, misalkan perban tersebut susah ya karena ada luka dan khawatir membahayakan. Nah ini boleh, ada hal yang diperbolehkan, yaitu ketika orang tersebut ketika sebelum menggunakan perbannya dalam keadaan suci, maka tidak perlu dibasuh, cukup ditempelin air doang gitu. Dan tidak wajib waya tayamamu, dan dia melaksanakan tayamum. Selain tadi, kemudian dia melaksanakan tayamum. Maka dengan demikian dia tidak iadah, tidak mengulang sholatnya. Gitu. Kalau tidak perlu iadah, sholatnya itu tidak diulang, sudah sah. Gitu. Tayamum itu hanya diperuntukkan untuk satu fardu saja. Misalkan sholat zuhur, ya hanya sholat zuhur. Meskipun dia tidak batal tayamumnya sampai dengan waktu asar, langsung sholat asar misalnya tidak bisa, dia harus tayamum lagi. Gitu. Lalu bagaimana sholat sunnah? Kalau sholat sunnah mah sholat sunnah mah ya saseubeuna sholat sunnah mah. Can batal mah. Nuk 20 rakaat dong taraweh. Misalkan isya tayamum, setelah sholat isya ada sholat sunnah taraweh bulan Ramadan misalkan, nggak apa-apa itu mah, silahkan. Up to you itu mah, tidak apa-apa, silahkan, terserah kamu. Pasrun utawi kilaiki ku pasal sawiji. Wa kullu ma'in kharaja minas sabilaini najsun illal mania. Utai saban-saban perkara kang ajur, kharaja kang metu, ya kullu ma'in minas sabilaini saking jalan roro, najsun iku najis ilal mania angin cai mani. Semua yang keluar dari kubul dan dubur itu hukumnya najis. Najis itu menurut bahasa perkara yang menjijikan. Asyai'ul mustaqdar, sesuatu yang menjijikan. Sedangkan najis secara syar'i, secara istilah mengatakan setiap benda yang haram dikonsumsi secara mutlak dalam keadaan bebas serta mudah membedakannya, bukan karena dimuliakan, menjijikan dan berbahaya untuk badan atau pikiran. Itu yang disebut dengan najis menurut istilah. Nah, semua yang keluar dari kubul dan dubur itu najis hukumnya, terkecuali air mani. Air mani tidak najis, suci. Oh, lamun air mani najis mah si pipin ge najis. Si pipin sarua bahanna mah tina cai mani. Wa ghuslu jami'il abwalilan utawi ngawasu sakabeh pirang-pirang uyuh, wal arwasilan pirang-pirang tai, bae geus lah aing. Wajibun iku kang wajib. Obehnya. Obeh istinja eta hukumna wajib. Ngumbah kikiih ejeng tai non bae eta mah. Walaupun binatang yang bisa dimakan tetap hukumnya najis.
seperti ayam tainya najis tetap. Illa baula sobi angin uyuhe bocah ala dikang lam kulit to'ama kang ora mangan iya sobi atau ama ing papanganan fa innahu mangka satuna iya baulu sobi yat huru iku bisa suci iya baulu sobi birasil ma'i kalawan nipratakeun banyu alaihi ing atase makanul baul. Ada yang disebut dengan najis mukhafafah. Najis mukhafafah itu adalah najis air kencing anak laki-laki yang belum mencapai umur 2 tahun dan tidak pernah makan apapun terkecuali air susu ibunya. Maka itu hukumnya najisnya najis mukhafafah. Sehingga ketika ada kencing anak tersebut cukup diciprati air saja. Cukup diciprati air saja. Walayu fa'lan ora den hampura an sayin saking sawiji-wiji minan najasati saking pirang-pirang najis. Ilal yasiru angin opo perkara kang kidik minadami saking darah wal koihi lan nanah. Najis apapun itu tidak ada toleransi. Najis ya tetap najis. Terkecuali ada pengecualian. Terkecuali misalkan kita punya jerawat, kemudian jerawat tersebut pecah. Kan suka ada nanah, ada darah. Kalau sedikit ketika kita sholat ada darahnya tidak jadi masalah. Atau biasanya santri mah pan sok budug dina tuur aya cenang. Kemudian cenana betus tapi saeutik nanahna atau getihan saeutik getihna teu jadi masalah. Kumaha lamun loba? Waktu loba mah teh endah ngarang najis. Ini mah kalau sedikit, catatannya kalau sedikit. Kalau banyak tidak boleh. Tetap hukumnya najis. Wa malan barang lanap salahu sailatun. Orana darah iku maujud lahu kadue emas sailatun kang mili. Idza waqa'at tatkala tumiba ieu mapil inai ing dalam wadah wa matalan mati ieu mapi ing dalam ina fa innahu mangka satune ma la yunajjisuhu iku orang nganajiskeun ieu ma hu ing ina. Misalkan orang keur mie ayam laleur asup kana mie ayam urang, apakah sampai ka paeh mie ayamna panas keneh? Atuh ngaran mie ayam panas kene aya laleur paeh kan, laleurna pasti nama kaleom ku saos atuh cacabeun meureun eta nya si eta nya si laleur eta cacabeun. Lamun kitu modelna eta mie ayam nu keur didahar ku urang eta henteu najis, biceun bae eta si laleur teh sebab laleur mah tidak punya darah. Atau misalkan pipin keur ngopi panas keneh ngebul lalur ja urang mah di dieu teh deket kandang hayam pannya mageong pluk beragag. Pertanyaannya, apakah kopi tersebut najis atau tidak? Tidak. Buang lalatnya, minum kopinya, tetap mantap. Tidak najis. Kecuali sengaja diasup-asupkan. Endoi carana eta mah ngarang jelema edan meureun eta mah. Ngopi hayang jeung laleur gila aing mah. Batur ngopi mah hayang ge jeung gogodoh eta ngopi jeung laleur. Ye. Teu ngaradig eta. Lam yabres walam yabnar, tidak beres dan tidak benar katanya.
Wal hayawanu kulluhu lan utawi sakabeh hewan kulluhu sakabeh hewan tahirun iku kang suci ilal kalba angin anjing wal hinjiro lan babi wa malan barang tawalada kang metu ya ma minhuma saking kalbi wal hinjir au min ahadihima atawa saking salah sahijine kalbi wal hinjir. Hewan semuanya suci tohirun. Dek diusapan misalkan kurang suci kabeh ge. Mbek nek diusapan, kebo nek diusapan. Ada yang tidak boleh yang najis. Mana? Anjing dan babi. Anjing dan babi tetap hukumnya najis. Oh, bukan anjing, bukan babi, tapi keturunannya sama saja. Anakna, incuna, buyutna anjing tapi tetap najis hukumnya. Wal maitatu lan utawi sakabeh bangke kulluha sakabeh kulluha sakabeh maitah kulluha sakabeh maitah najasatun iku najis iku kang najis ila samaka angin iwak wal jaroda lan belalang wal adamiyah lan bangsa manusia wal maitatu kulluha najasatun semua bangkai hukumnya najis. Bangkai naon bae eta mah? Bangkai kotok, bangkai kebo, bangkai misalkan buhay, bangkai naon? Bangkai bedu, jelas bedul namanya najis. Bangkai toke, cicak dan sebagainya. Najis hukumnya. Ila samaka yang tidak najis itu ikan. Ikan itu tidak najis meskipun sudah mati. Misalkan pipin mandi kacai gede, geus kacai gede manggih lauk caung sagede termos ieu ngagoler bae diambuan ku pipin. Encan bau ieu mah seger keneh. Dicokot di dahar teu kunaon. Sebab orang meuli lauk di Rangkas ge eta laukna geus pararaeh. Lauk bandeng, lauk totongkol nu dibeli ku urang di Rangkas di pasar Rangkas eta geus paeh kabeh ge teh nu hirup. Aya kitu meuli bandeng nu hirup keneh. Mun tah melok emas sok hirup keneh. Eta mah bandeng, totongkol, lauk anyaran tokona mah eta geus paeh. Wal jaroda belalang. Nah. Belalang. Simut bahasa dia mah. Ya, simut. Wal adamia bangkai manusia. Janajah itu juga tidak najis. Wa yugsalulan den wasu al inau opo wadah min wulugil kalbi saking jilatan anjing wal hinjiri lan babi sab amarotin kalawan 7 pirang-pirang balenan. Ihdahunna utawi salah sahijine ieu sab amaroh biturobi kalawan debu atau taneuh. Najis najis mugolado yaitu najis anjing dan babi. Ketika misalkan ada wadah yang dijilat oleh anjing, maka dibasuhnya itu sebanyak 7 kali, salah satunya diantaranya dicampur dengan tanah untuk mensucikan najis mugolado. Wa yugsalu min sairin najasati lan den wasuh apa ina min sairin najasati saking sakakarine pirang-pirang najis marotan wahidatan kalawan balenan kang sawiji tati tumeka ya marotan wahidatan alaihi ingatase sairin najasah wasalasulan utawi ngaping telu abdalu iku leuwih utama. Kalau najis-najis yang lain disebut najis mutawasitoh pertengahan teh.
cukup dibasuh 1 kali. Tapi eta ge kudu hilang warna, rasa dan aroma. Sifat najis teh hilang rasa, warna dan aroma. Lamun teu hilang ku sakali 3 kali. Gitu. Wa idza takhallalatil khamratu binafsiha eta neng toharat. Wa idza takhallalatan tatkala jadi cuka opo arak binafsiha kalawan awake ieu khamrah toharat maka suci ieu khamrah. Wa in khalalat lan lamun jadi cuka ya khamrah bitarhi sayin kalawan nyemplungakeun sawiji-wiji piha ing dalam khamrah lam tathur maka ora suci ya khamrah. Arak kan najis hukumnya, tapi arak bisa suci dengan catatan arak tersebut bisa suci ketika arak tersebut berubah menjadi cuka. Berubah menjadi cuka tapi dengan sendirinya, bukan karena ada upaya kita untuk merubah arak tersebut jadi cuka. Didiamkan bertahun-tahun, berbulan-bulan misalkan, kemudian arak tersebut jadi cuka, berarti arak tersebut yang tadinya najis berubah menjadi suci. Bahkan wadahnya pun bisa suci karena kan araknya berubah jadi cuka. Nah, lalu bagaimana misalkan kita punya arak kemudian dicemplungin bawang atau hal apa atau bentuknya apapun lah dicemplungkan misalkan. Kemudian berubah dengan jadi cuka, itu mah tidak boleh. Tetap hukumnya najis. Pasun utawi kila iki ku pasal sawiji. Wayah rujulan metu minal parji saking parji salah satu dimain opo telu pirang-pirang getih. Da mulai di sawiji darah head wa nifasinan nifas wal istihadotilan istihadoh. Darah yang keluar ini disebut dengan pasal problematika wanita. Karena ini khusus untuk perempuan. Laki-laki tidak ada yang seperti ini. Wayah ruju minal farji salah satu dimain. Keluar dari kemaluan perempuan itu ada bentuk 3 darah. 3 macam darah. Darah head, darah nifas, dan darah istihadah. Lalu pertanyaannya, apa yang disebut dengan haid? Pal haidu mangka utawi haid huwa utawi haid adamu iku darah al khariju kang metu min ghairi sababil wiladati saking orana sebab ngalahirkeun walau nuhu lan utawi warnane ieu walau nuhu lan utawi warnane ieu dam aswadun iku ireng muhtadimun kang banget panas ladag muhtadimun ladagun kang ngobongaken. Ari nu disebut darah head eta darah head ya, darah head eta darah anu kaluar tina etana awewe ya. Tapi usia awewena geus 8 tahun. Lamun leutik keneh mah lain head penyakitan sarobae. Usiana eta geus 8 tahun atara leuwih ieu nya. Tapi posisina deui keadaan perempuannya sehat. Keluarnya itu dalam keadaan sehat. Min ghairi sababil wiladati bukan karena sebab melahirkan. Ya, bukan sebab melahirkan.
alamiah keluarnya. Alamiah, tidak ada upaya dan keinginan untuk keluar gitu. Emang secara alamiah saja begitu turun keluar darah tersebut. Darah head itu berbeda dengan darah luka sipipin, berbeda. Bedanya warnanya hitam menyala dan rasanya agak panas keluarnya. Tanyakan saja sama perempuan lah. Kalau kita nggak tahu persis seperti apa itu head. Jadi ente doang getih mancer ya, ente rembes. Ente doang ente, tapi rembes. Ibarat ban bocor gitunya. Rembes setik. Ente doang lamun mah atuh mal kasopekan dia ngarang ban. Dirembes doang. Setik keluar dah gitu. Wan nifasulan utawi nipas huwa utawi nipas adamul khariju iku darah kang metu akibal wiladati ing dalam sawise ngalahirkan. Ari anu disebut darah darah nifas yaitu darah yang keluar setelah melahirkan. Berarti kalau darah yang keluar sebelum melahirkan bukan nifas. Nifas itu adalah darah yang melahirkan. Eta pan sok di mun amun anu ngalahirkeun teh pan salakina sok dilalagakeun geus geura meuli sarimi besadus cenah kitu. Sapoe di dahar hiji gitu pan. Geus geura moal ngarti udah leutik mah moal ngarti. Kan sok ditanya teh geus biak sabar biji sarimina cenah sok nyerengit deh sok. Biasana sok kitu nya. Aya istilah gitu, Pak. Eta nifas. Lalu apa yang disebut dengan istihadoh? Wal istihadatu lan utawi istihadoh huwa iku utawi istihadoh adamul khari itu atau getih kang metu pi goiri ayamil haidi ing dalam salian pirang-pirang dina haid wa nifasi lan nifas. Kalau istihadoh darah yang keluar bukan haid, bukan juga nifas. Dengan kata lain, istihadoh itu adalah darah penyakit. Nah, lamun penyakitan geura diubaran. Bocor berarti eta mah klepna pin nu kitu mah. Kudu geura dibawa ke dokter eta mah. Moal endah. Woi, emangna keluar darah henteu gering gitu. Kekurangan darah, anemia pada remaja apanya. Oh, cek bidan teh nu sok ka dieu teh sok diberian obat teh urang tah. Udah awewe teh sok diberian obat tablet sampai hiji gitu kan. Kedua apa? Anemia pada remaja disebutna. Wa qalul haidi yaumun wa lailatun. Lan utawi leuwih kidi-kidi kehed. Yaumun iku sadina wa lailatun lan sabengi. Head paling sedikit itu 24 jam, gitu aja. Yaumun wa lailatun itu 24 jam. Wa aksaruhu khamsata asaro yauman. Lan utawi leuwih akeh-akeh head khamsata asaro yauman iku 15 yauman apane dinane. Paling lama waktu head itu 15 hari. Lebih dari 15 hari berarti istihadoh, darah istihadoh, bukan darah head. Wa ghalibuhu lan utai kaprah head situn iku 6 awsapun atawa 7. Biasanya
Haid itu 7 hari atau 6 hari saminggu gitunya. Cek urang teh mah saminggu doang. Nah, paneta aya anu sapoe sapeting atau 24 jam, aya anu 15 poe, aya anu 6 poe, anu 7 poe, ti mana nyahona? Ini disebut dengan istiqra'i. Al-istiqra' hasil penelitian Imam Syafi'i. Berdasarkan penelitian. Ditanyaan etanu awewe etanu head terus. Urang mah tinggal make ngeunaheun. Tinggal make. Ulama baheula mah nya luar biasa. Masalah head bage di pikiran terus dijalikeun cara solusina kumaha, hitunganna model kumaha, istihadoh nu model kumaha didefinisikeun. Urang mah tinggal make, tinggal ngaji. Ngan kabina-bina lamun teu daek ngaji mah. Kabina-bina henteu ngarti kana head acan mah. Istihadoh jeung nifas. Kabina-bina eta jelema model kitu mah nya. Lam yabres walam yabnar disebutna eta. Henteu beres jeung teu bener jelema kitu eta. Wa qalun nifasi lahdotun lan utawi leuwih kidi-kidi ke nifas lahdotun iku samangsa. Minimal masa nifas itu sekejap. Crot keluar geus gitu. Teu kaluar-luar deui. Sakedeung. Wa aksaruhu situna yauman lan utawi leuwih akeh-akehe nifas situna yauman iku 60 yauman apane dinane, sedangkan paling banyak paling lama maksimal batas maksimal nifas itu 60 hari. Wa golibuhu lan utawi kaprah-kaprahe nifas arbauna yauman iku 40 yauman apane dinane, sedangkan biasanya nifas darah nifas itu keluar 40 hari atau 40 malam. Wa qalu turilan utawi leuwih kidi-kidi ke suci bainal haidataini ing dalam antarane haid roro khamsata asara yauman iku 15 yauman apane dinane wala hadalan orana batas iku maujud li aksarihi kadue ake-ake turi. Paling sedikit minimal masa suci pemisah antara head dengan head yang lain, antara head dengan head paling sedikit itu 15 hari. Makanya biasanya perempuan suka nulis siklus head itu kan, ada bahasa terlambat gitu kan, laju nginum kiranti segala macam gitu ya, supaya headnya tidak terlambat gitu kan. Biasanya ada yang seperti itu kan. Biasanya kalau dia headnya tanggal 15, nanti headnya tanggal 15 lagi kan gitu biasanya. Biasanya seperti itu. Kadang-kadang maju, tapi kebanyakan mundur. Ada yang maju, tapi kebanyakan mundur. Kalau masa batas antara head dengan head yang lain itu tidak ada batas. Kadang-kadang 1 tahun tidak head, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun mungkin saja. Mungkin terjadi seperti itu. Wa qalu jamani tahidu fihil mar'atu lan utawi leuwih kidi-kidi ke mangsa tahidu head fihi dalam zaman al mar'atu sapa wong wedon dis usinina iku sanga pirang-pirang tahun. Paling usia
perempuan haid itu 9 tahun. Tapi hitungan bukan hitungan Masehi. Hitungannya hitungan Hijriyah. Sedangkan eta antara Masehi jeung Hijriyah bedana 10 poe biasana. Tinggal ngitung bae. Satahun aya 360 poe ya. Satahun aya 360. Benar 360. Sabaraha? 365 sabaraha? Satahun. Terus 365 kan? 365. Tinggal ngitung bae kali 8 kurangi setiap tahun 10. Berarti 8 tahun setengah eta geus haid. Jadi biasana usia haid eta air di lembur mah rata-rata usia sanawiyah kada haid. Di lembur mah. Lamun di kota mah teh nyaho. Biasana budak lembur mah, budak di lembur urang eta rata-rata haid eta ketika menginjak usia sanawiyah. Jarang anu haid usia SD keneh, jarang. Tapi aya. Aya. Wa qalul hamlilan utawi leuwih kidi-kidi ke meteng sitatu ashurin iku 6 pirang-pirang bulan. Hamil, perempuan hamil paling sedikit itu 6 bulan melahirkan. Ada yang seperti itu, kurang bulan. Prematur, kudu make inkubator. Biasana. Aya anu kurang bulan. Biasana kurang bulan sok rada kebiasaan di urang eta nu rada kurang bulan sok rada nyiliwading pan nya. Sok rada tengah rading teh hirupna. Nyiliwading pokona namanya. Wa aksaruhu lan utawi leuwih akeh-akeh hamli arba'us sinina iku 4 pirang-pirang tahun. Paling lama hamil itu 4 tahun. Lamun zaman kiwari mah 4 tahun pasti langsung dibeleknya. Leuwih 10 poe bae langsung disesar bae kurang kuari mah. Men belek bae meng bedel bae pen dokter kuari mah nya. Asup rumah sakit bedel langsung. Ketika tidak bisa diinkubasi, dirangsang langsung dioperasi. Operasi soekeun dina beteungna. Masya Allah. Nyeri etapan. Sedangkan anu geus di sesar eta rata-rata jatahnya 3. Anaknya itu jatahnya 3. Sebab biasanya kalau sudah disesar terus-terusan sesar. Berarti disobek di belah mana lagi nanti. Tapi ada yang bisa tadinya sesar kemudian bisa lahir normal. Tapi dengan biasanya obat kemudian harus cek ke dokter dan sebagainya. Biasanya seperti itu. Makanya ulah ngalunjak ka kolot. Masya Allah bae mun ngalunjak ka kolot mah. Wa ghalibuhu tis'atu ashurin lan utawi kaprah-kaprahe hamil tis'atu ashurin iku sanga pirang-pirang bulan. Biasanya kebiasaan secara mayoritas manusia perempuan yang ada di dunia itu melahirkan itu di usia 9 bulan. Mengandung itu 9 bulan. Makana ulah ngalarunjak ka kolot terutama ka ibu. Ulah ngalunjak. Masya Allah eta kolot aweweknya. Ibu urang, emak urang, Masya Allah pengorbanana sangat luar biasa. Taruhannya itu nyawa itu. Maka wajar ketika dalam hadis ibumu, bapakmu. Bapak nomor keempat.
ibumu, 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 bapak, ayah. 3. Wa yahrumulan haram bil haidi kalawan sebab haid samaniatu asya opo 8 pirang-pirang perkara salatu sawiji salat wa saumulan puasa wa qiraatul qur'ani lan maca Al-Qur'an wa masul mashabilan ngagepok mashab wa hamluhu lan ngagawa mashab wa duhulul masjidilan manjing masjid wa tawafulan tawaf wal wat'ulan wati wal istimta'ulan ngalap suka bima kalawan barang baina surati dalam antarane bujal waruk bati lan dengkul. Haram bagi orang yang haid 8 perkara tidak boleh dilakukan oleh orang yang sedang haid. 8 macam perkara yang tidak dibolehkan oleh orang yang sedang haid. Di antaranya 1 salat, baik salat wajib ataupun sunnah haram bagi orang yang haid. Puasa haram bagi orang yang haid, lumayan dispensasi bisa dahar ti beurang anu haid mata. Tapi ulah kadalaku batur ngisinkeun. Nyamuni barang daharna. Ieu mah mentang-mentang haid barang dahar sangunahna. Hormatan atuh anu puasa. Wa qiraatul Qur'an. Haram bagi orang yang haid membaca Al-Qur'an. Yang keempat, menyentuh mashaf Al-Qur'an, tidak boleh disentuh orang yang tidak boleh menyentuh Al-Qur'an. Yang kelima, masuk masjid. Orang yang haid haram masuk masjid jika khawatir mengotori masjid. Kuari mah aya softtek meureunnya. Gitu kira-kira. Roti Jepang. Keenam, tawaf tidak boleh bagi orang yang haid melaksanakan tawaf. Ketujuh, berhubungan badan. 3. Ampura kakak, kami kerhen. Waya rumulan haram alal junubi ngatase wong kang junub hom 1 asya opo 5 pirang-pirang perkara. As-sholatu sawiji sholat wa qiraatul qur'ani lan maca Qur'an. Haram melaksanakan sholat. Yang kedua, haram membaca Al-Quran. Yang ketiga, neng, yuk, tenda. Enak dik. Yes. Tadi. Misalkan sedang itikaf, kemudian ketika itikaf dia tidur. Pas tidur si Akel ngimpi papanggih jeung Nikita Willy. Sehingga keluar Ciperembeun tanah keluar. Ai kitu eta si Akel. Ne keluar sieun jati peting. Di jero masjid julak cileuk be kaluar sieun. Ari sieun mah teu kunaon cicing be di jero masjid. Ari sieun mah darurat pan aya sieun mah. Cicing mah teruskeun deui sarede di masjid tengkel. Ari sieun mah eta mah teu sieun atuh lah nya ngarang bae. Wa yarumulan haram alal muhdisi ngatase wong kang hadas. Salah satu asya opo 3 pirang-pirang perkara. Sholatu sawiji sholat wa tawafulan tawaf wa masul masapilan ngagepok mashab wa hamlulan ngagawa mashab. Haram bagi orang yang memiliki hadas kecil. Haram bagi orang yang memiliki hadas kecil. Pertama, yaitu melaksanakan sholat.
Yang kedua melaksanakan tawaf. Yang ketiga memegang mazhab atau membawa mazhab. Memegang dan membawa mazhab hukumnya haram bagi orang yang tidak punya wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkamis sholati utawi kiku kitab mertelakeun pirang-pirang hukum salat. Dalam kitab ini kita akan menjelaskan tentang salat. Apa salat? Salat menurut bahasa ad-du'a'u, berdoa. Doa adalah salat menurut bahasa. Lalu apa doa menurut istilah? Menurut istilah sesuai dengan pendapat Imam Rafi'i mengatakan yang disebut dengan salat ialah ucapan dan perbuatan yang diawali dengan takbir serta diakhiri dengan salam dengan syarat tertentu. Ada syaratnya salat harus suci, gitu kan diantaranya. Wa sholatul mafruḍatu lan utawi pirang-pirang salat kang den parduakeun. Khamsun iku 5. Salat wajib itu ada 5. Dohor, asar, maghrib, isya, subuh. Cek budak TK teh mah subuh, duhur, asar, maghrib, isya, kembali ke subuh lagi, subuh, duhur, asar, maghrib, isya, kembali ke subuh lagi, gitu. Kerteka bereto ya, sok nyanyi gitu. Salat ada 5 yang wajib dilakukan oleh umat Islam. Ad-duhru sawiji duhur. Yang pertama yaitu salat duhur. Wa awal waktu halan utawi awale waktu duhur jawalu samsi kuling sire sarangenge. Wa akhiruhu lan utawi akhire iya duhur. Idza sorotat kala jadi dilu kuli syai'in opo aub saban-saban sawiji mitlahu iku umpamane iya syai'. Ba'da dilli jawali ing dalam sawise aub lingsir. Salat duhur. Salat kan ada waktu-waktunya. Inna sholata kanas alal mu'minina kitabam mauquta. Wallahu a'lam bimuradi. Sesungguhnya salat itu adalah fardu yang ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Jadi waktunya itu tertentu, ditentukan. 5 waktu ditentukan. Pertama salat duhur. Duhur waktunya itu jawalu samsi. Ibaratnya seperti ini. Ketika matahari ada posisi di tengah-tengah bumi, daerah kita, maka posisi di bawah di bumi itu tidak ada bayang-bayang. Kalangkang bahasa orang Cisimut mah. Jadi mual aya kalangkang, lamun posisina ieu matahari di daerah orang percis aya di tengah-tengah. Bila mana aya bayang-bayang di sebelah timur, berarti menandakan bahwa matahari bergeser ke sebelah barat, menunjukkan itu sudah masuk waktu duhur. Kapan akhir sholat duhur?
ketika matahari sudah bergeser. Matahari bergeser. Nah, misalkan tiang itu ukurannya 1 meter. Kemudian kita ukur tiang yang 1 meter, bayang-bayangnya sudah 1 meter. Itu menunjukkan akhir dari waktu sholat zuhur. Kumaha cenah mang lamun musim hujan. Pan kuari mah budak dia mah aya waktu keur baheula, ieu mah caritana ge. Kuari mah ngeunaheun, geus aya jadwal, aya anu ngahisab, aya anu ngitung segala macam, tinggal make urang mah ngeunaheun. Tapi kudu nyaho dasar-dasarna mah doang model tadi. Wal asru lan asar wa awalu waqti halan utawi awale waktu asar ajiyadatu iku tambah ala dilil misli ngatasé aub papada. Tadi akhir sholat zuhur, ketika bayang-bayang sudah sesuai, sudah sama dengan ukuran benda, ketika lewat sedikit bayang-bayangnya lebih panjang dibandingkan dengan ukuran bendanya, maka berarti sudah masuk waktu sholat asar. Berarti sudah masuk waktu sholat asar. Wa akhiruhu lan utawi akhire waktu asar fil ihtiyari ing dalam waktu ikhtiar ila dilil mitlaini ku tetep maring aub papada roro. Nah, sholat asar itu memiliki lima waktu modelnya. Pertama, ada yang disebut dengan waktu fadilah, ada yang disebut dengan waktu ikhtiar, ada waktu jawaj, ada waktu jawaj bila karohah, ada waktu tahrim. Salat asar itu terbagi pada beberapa waktu. Akhir waktu salat asar ketika bil ikhtiari, waktu ikhtiar, bila mana bayang-bayang kalangkang bahasa urangna eta ukurana misalkan tiang aya 1 meter, kemudian bayang-bayang tiang bendera aya 2 meter misalkan, kemudian bayang-bayangna geus aya 4 meter, 2 kali lipat kan, berarti itu akhir waktu sholat asar, tapi waktunya disebut waktu ikhtiar. Wal maghribu lan maghrib lan utawi salat wal maghribu lan maghrib wa waktu halan utawi waktune maghrib wahidun iku sawiji wa huwa lan utawi wahid gurubu samsi iku surupe sarangenge wa bi miqdari ma lan kalawan ukuran barang yu'adzinu kang adzan ieu wong wa yatawaddu lan wudu ieu si wong wa yasturu lan nutupi wong al aurata ing aurat wa yuqimu lan ngadegakeun si wong as-sholata ing salat wa yuqimu sholatan lan iqamah ieu si wong as-sholata ing salat wa yusolli lan salat ieu si wong khamsa rakaatin kalawan 5 pirang-pirang rakaat. Nyakeun ieu soy lamun buka ulah kebel teuing cuma dahar ngobok-bok buka puasa teh ya
Satungtung can kana tenggorokan eta eusi beuteung terus bae. Can bae can seubeuh. Waktu maghrib mah sakedeung. Sakade. Waktu maghrib mah sakedeung. Sebentar sakedeung waktu maghrib mah. Waktu maghrib itu adalah ketika matahari sudah terbenam. Di urang makuar eta jam genep kurang genep asana. Jam genep kurang genep di urang mah eta maghrib di urang. Waktuna dipakai adan, dipakai ngalawudu, pakai nutup aurat, qomat, salat 5 rakaat, beak waktu salat duhur, salat maghrib. Sakitu doang waktuna. Adan, wudu, nutup aurat, salat 5 rakaat, beak waktu maghrib. Ieu cek kitab takrib ke situ. Jadi henteu kebol. Ieu mah panurang mah nya eta maghrib teh mun buka puasa, masyaallah. Ngabak-bak bencan mendid mah pan. Ya, luar biasa eta beuteung urangnya, aya sorondoyan gitu. Aya sorondoyan, bawa mah eta beuteung kuat teu eureun di pinuhan nya. Wal isaulan isa wa wal waqtiha lan utai awal waktune isa idza gobatat kala hilang asafakul ahmaru opo mega kang abang. Wa akhiruhu lan utawi akhire salat waktu isa fil ikhtiari ing dalam waktu ikhtiar ila sulusil laili teka maring 1/3 bengi wapil jawaji lan ing dalam waktu jawaj ila tulu il fajri sani ku teka maring matune pajar kang kaping do. Salat isya, waktu salat isya nyaeta ketika mega nu warnana beureum leungit. Mega katingali ti luhurnya lamun teu musim hujan mah. Ketika hilang mega yang merah berarti sudah masuk waktu sholat isya. Akhir sholat isya ke dalam waktu ikhtiar bukan laku darurat itu 1/3 malam itu sudah habis waktu isya. Tapi dalam waktu jawaj akhir sholat isya itu sampai dengan terbit fajar sodik. Waktu subuh berarti. Adak eta mah sampai subuh. Wa subulan subuh wa awalu waqti halan utai awale waktu subuh tuluul fajri iku metune fajar asani kang kaping do. Ieu nu paling hese urang salat subuh. Paling hese urang ngalaksanakeun salat subuh. Maja meujeuna hayang hees. Mantos sahur ngeunah-ngeunahna pan eta nya maksud. Geus dieusian biasa pan urang teh mah pan jelema ngaranna ge jalmi ipis ieu pan nya. Atuh urang mah eta lamun geus dieusian bila mana geus dieusian mata ngaleutikan sungut ngagedean. Wah, muai. Geus gede eta masina. Mantos sahur makana sahurna ulah peuting teuing. Ieu mah sahur jam 1, jam 2 atuh labas tah mah. Ngeunaheun mah sahur mah sekitar 3:30 sedang eta. 3:30 sedang sahur supaya bisa sholat subuh. Dingke ulah sare deui langsung sholat subuh. Nah waktu sholat subuhnya mah eta ketika terbit fajar sodik. Ai masalah waktu sholat mah kuari matung geus aya jam ieu nya. Teu kudu secara detail diperincina cak hese ngajina ieu. Wa akhiru lan utawi akhire waktu sholat subuh fil ikhtiari ing dalam waktu ikhtiar ilal isfari maring kuninge matahari.
matahari geus koneng-koneng di kadeuleut di ditu di belah timur. Eta berarti akhir waktu salat subuh. Wapil jawaji lan ing dalam waktu jawaj ila tulu isamsi teka maring metune sarangenge. Lamun dina waktu jawab mah sampai matahari terbit. Bahasa sianan bahasa terbit itu. Bahasa sianan terbit itu. Hah? Moncorong. Paslun utawi kilaiki ku pasal sawiji. Wasara itu wujubi sholatilan utawi pirang-pirang syarat wajib sholat. Gas sampai dia baik. Urang lanjutkan engke kapeuting hareup deui. Masih kebel keneh waktu nah, rasa berapa penting urang ngaji nage pan ya. Wallahu a'lam bishawab.